Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh maaih fiem maaih eix fangv taux tin-dorngh guoqv, fai gorngv maaih hnyouv ngorc oix nzuonx tin-dorngh nyei biauv, zuov maiv duqv taux yiem tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh. Maaih biei norm dorngx mbuo doqc orqc. Ih hnoi mbuo doqc taux Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 21 mingh taux 23 yiemc. Mv deix zungv Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih fiem maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv, fai gorngv maaih hnyouv ngorc oix nzuonx tin-dorngh nyei biauv, gorngv zuov maiv duqv taux yiem tin-dorngh nyei biauv. Hnangv nor mbuo jiez gorn doqc orqc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Ih hnoi nyei hoc-dauh yiem mv yiemc Ging-Sou zorqv cuotv daaih orqc, mbuo zuov maiv duqv taux yiem tin-dorngh nyei biauv. Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Yesu gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 21 mingh taux 23. Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix nyungc gauh longx. Naaiv deix i nyungc baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Maiv maaih haaix nyungc beiv taux duqv caux Tin-Hungh yiem nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo nyei hnyouv gengh ngorc. Yie mbuo nyei hnyouv gengh oix. Yie mbuo hnyouv gengh mangc maiv duqv. Yie mbuo gengh jangx taux dongh yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, Zaangc Diex, tin-dorngh nyei biauv. Weic naaiv dongh yie mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo liuc leiz, bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen mv baac mbenc yie mbuo maengc daaih haih yiem dongh hoz nqaang dongh yie mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx tin-dorngh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo, orn yie mbuo, donv yie mbuo, Zaangc Diex, kuinx yie mbuo. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie gorngv nyei waac, bun yie maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv duqv Ziouv nyei waac mengh bun muangx haiz nyei mienh. Tov ninh mbuo mv daan gorngv haiz yiem ninh mbuo m'normh, mv baac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv mingh, bun ninh mbuo zaangh jienv yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zanx jienv yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo duqv orn hnyouv, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo gauh haih ziangh zuangv Yesu Giduc camv faaux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh duqv jiex nyei. Maiv gunv orqc, mbuo mv haih gorngv duqv cuotv daaih mengh nyei mbuox mienh orqc. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau go deix, leih lauh deix mbuo nyei biauv fai leih lauh deix mbuo nyei hmuangv doic, mbuo gengh mangc maiv duqv nzuonx biauv. Mbuo nyei hnyouv jangx taux biauv, ngorc oix nzuonx biauv. Hnangv cong-mengh nyei waac gorngv nor, mienh leih nqoi ganh nyei biauv se hnangv norm norqc leih nqoi ninh nyei lauz. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'betv yiemc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv jangx, maaih hnyouv oix nzuonx yietc liuz yiem nyei biauv, yietc liuz nyei dorngx tin-dorngh. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh gorngv maaih fiem maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv, maaih hnyouv jangx taux tin-dorngh nyei guoqv. Maaih mienh camv hnamv taux minc zinh nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv dungx longc mbuo nyei ziangh hoc camv mbenc dongh ih zanc mbuo yiem nyei. Mv baac mbenc taux dongh yietc liuz yiem nyei dorngx, mbenc mbuo maengc taux dongh yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Mbuo zuqc hnamv ndaauv deix, hnamv go deix, mv dungx mangc taux minc zinh nyei sic. Yiem naaiv mingh orqc, 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx jiex liuz, yiem naaiv mingh orqc, mbuo buatc taux 10000 hnyangx jiex liuz, mbuo hnamv daaih haaix nyungc jienv bun meih nyei maengc? Yiem naaiv mingh oc, 100 hnyangx, 1000 hnyangx, 10000 hnyangx jiex liuz, jienv jiex se gorngv oc, mbuo duqv yiem tin-dorngh fai mbuo yiem deic nyuoqc, naaic jienv jiex. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo zuqc maaih hnyouv, maaih fiem, maaih eix hnamv taux, jangx taux, fangv taux tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo oix zuqc cau fiem taux Tin-Hungh cau fiem nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux nyei sic naaiv naaic hnangv forv-zeih bun taux forv nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nor mingh tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv gorngv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor sienx Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, sienx Yesu naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Giduc naaic mbuo buatc taux jienv gorx mbuox mbuo, paaiv mbuo, mbuox mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo zuqc mbuox mienh hiuv duqv fih hnangv nyei. Mbuox mienh taux kuv fienx se jienv jiex nyei gong bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mingh zoux zorng-zengx mbuox mienh hnangv haaix nor sienx kaux Tin-Hungh, mbuox mienh hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh, mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuox mienh hnangv haaix nor daaih gorngv duqv yietc liuz nyei dorngx oc, ninh mbuo hnangv haaix duqv buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yiem naaiv baamh gen, hnangv haaix duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh jienv jiex yietc nyungc gong bun mbuo oc. Dongh mienh maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haih ginv. Qiex dangx wuov zanc nor zaih mi'aqv. Ih zanc ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc, maiv gunv oc, mbuo nyei ziangh hoc mv fih ndaauv mv fih ndongc. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc nyei, mbuo zuqc sienx Ziouv mienh oix zuqc jorm hnyouv nyei longc dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc mbuox mienh taux tin-dorngh, hnangv haaix nor mingh tin-dorngh, mbuox mienh hnangv haaix nor sienx kaux Yesu Giduc. Zien-zien sienx Yesu mienh cuotv liuz mbuo duqv nzuonx taux mbuo yietc liuz yiem nyei biauv. Zuov taux mbuo nzuonx taux tin-dorngh duqv buatc Ziouv Yesu hmien doix hmien, mbuo nyei hnyouv yietc liuz mv maaih buangv zanc-zanc ngorc jienv. Weic zuqc mbuo maaih nyungc ngorc oix nzuonx yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo sienx Yesu mienh zuov maiv duqv taux tin-dorngh yiem yietc liuz nyei dorngx, weic kungx Yesu bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Kungx yiem ninh nyei nza'hmien bun mbuo haih lorz duqv buatc, lorz duqv dongh mbuo nyei hnyouv, dongh bun mbuo nyei hnyouv kungx nyei hnyouv, maaih kuotv nyei hnyouv haih ndipc yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo lorz ziex nyungc nyei daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo jaa dapv, ninh mbuo jaa kungx. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic hnangv nor, jaa dapv mbuo nyei hnyouv, jaa kungx, kungx Yesu Giduc, kungx duqv yiem Yesu nyei nza'hmien, yiem wuov tin-dorngh mbuo nyei hnyouv haih duqv buangv, haih duqv ndipc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux hnangv nor maaih deix mienh mbuo naaic gaax, tin-dorngh se hnangv nor. Meih gorngv taux tin-dorngh naaic, fai gorngv tin-dorngh naaic yiem haaix? Ging-Sou naaic mengh nyei oc, yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv taux 276 nzunc taux tin-dorngh, fai gorngv sienx Yesu mienh yietc liuz yiem nyei dorngx fai gorngv biauv. Mbuo haih hiuv duqv taux tin-dorngh weic zuqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac mbuox mbuo. Mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh weic Yesu ganh mbuox mbuo, dongh Yesu doz benx dauh baamh mienh ninh gorngv taux tin-dorngh. Weic Yesu yiem wuov tin-dorngh daaih, kungx ninh haih mbuox mbuo, kungx ninh buatc jiex tin-dorngh mbuox mbuo. Liuz kungx Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han mbuox mbuo taux tin-dorngh nyei jauv. Yesu gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox mbuo, yie mingh wuov liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo. Sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh, dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, weic zuqc Yesu ganh laengz jienv, Yesu ganh gorngv maaih tin-dorngh. Mbuo buatc lungh ndiev mienh, mv gunv haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh baac, ninh mbuo nzuonx seix liuz, ninh mbuo oix mingh yiem norm dorngx nyei. Yiem norm dorngx dongh gauh njien-youh deix ninh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei dorngx. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor mingh taux norm dorngx. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv nor haih mingh norm dorngx. Ging-Sou gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei cing-nzengc dorngx. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 26 zaang 15 yiemc gorngv Ziouv yiem gu'nguaaic lungh cing-nzengc nyei dorngx. Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 30 yiemc, Tov Ziouv yiem wuov lungh meih yiem nyei dorngx muangx yie nyei jouh nyei waac, muangx haiz yie yaac tov guangc yie mbuo nyei zuiz. Singx Nzung Sou 11 zaang da'feix yiemc, Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc biauv gu'nyuoz. Ziouv nyei weic yiem gu'nguaaic lungh, ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Ging-Sou gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx, cing-nzengc nyei dorngx. Yo^han gorngv oc, fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov diuh ndaaih, buatc nzang haic hnangv gingx zaanv nor, yiem Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih, yaac liouc njiec gan zingv nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung ndaaih hlen yietc bung maaih zungv yungz maengc nyei biouv, maaih zungh yungz maengc nyei biouv nyei ndiangx. Yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx. Ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Maiv gunv Yo^han buatc nyei ninh fiev mbuox mbuo, baamh mienh hnamv maiv zaaic tin-dorngh nyei njang-laangc. Naaiv gengh hnangv nor, hnangv Baulo gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix. Naaiv hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou, mv gunv gorngv Yesu gorngv jiex, mv gunv gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou, mbuo nyei m'zing mv buatc jiex nyei, m'normh mv haiz jiex nyei, maiv haih hnamv duqv zaaic nyei, hnamv mv taux nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx. Mbuo buatc oc, baamh mienh, Tin-Hungh longc 6 hnoi zeix nyungc-nyungc daaih. 7 hnoi ninh dingh oc, 6 hnoi ninh zeix daaih, baamh gen ndongc naaiv nzueic. Mbuo mingh taux koiv, mbuo mangc mba'hnoi cuotv, mangc mba'hnoi ndortv, mbuo mangc ninh zeix nyei biangh, mbuo buatc ziex nyungc gengh nzueic gorx, longc 6 hnoi zeix daaih hnangv. Mv baac oc, Yesu ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv, 2000 hnyangx liuc leiz ziangx dorngx aqv. Mbuo maiv duqv haaix zanc Yesu nzuonx daaih oc, mv baac mbuo gengh hnamv zaaic tin-dorngh gengh ndongc haaix nzueic. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh haih hnamv duqv taux, hnamv duqv zaaic nyei. Mbuo sienx gorngv gengh longx haic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei weic se yiem tin-dorngh. I^saa^yaa Sou 66 zaang da'1 yiemc, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie nyei lorngx zaux nyei dorngx. Matv^tai Sou da'5 zaang 34 yiemc mingh taux 35 yiemc, weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, bun mbuo buatc cing gorngv hatc maaz. Zinh ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh buangv nzengc doz weic haih njoux mbuo, buangv nzengc baamh mienh weic haih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh yiem wuov Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv ninh guangc jienv ninh nyei njang-laangc, ninh tutv ninh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Ninh daic liuz aengx nangh daaih aengx duqv zipv ninh nyei njang-laangc nzuonx mingh. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, maaih leiz gorngv ninh nyei hatc maaz duqv nzuonx hnangv loz nor. Mbuo gengh hnamv zaaic oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei weic se wuov yiem wuov tin-dorngh. Yiem Gong-Zoh Sou oc, mbuo buatc taux mienh aav lamh zong Se^te^fen daic. Mbuo buatc lorqc, mv baac Se^te^fen maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv, ninh mangc gu'nguaaic lungh, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac buatc Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh nqoi, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yesu souv jiez sin daaih zipv ninh nyei bou nzuonx tin-dorngh. Mbuo buatc taux gengh mbuoqc horngh beiv fuc. Naaiv ninh aav lamh nzuonx se ninh buatc taux hnangv nor. Mbuo baamh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv tin-dorngh se sienx Yesu mienh yiem nyei dorngx. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 13 yiemc. Tin-dorngh se maaih camv norm mbuox nyei. Tin-dorngh naaic maaih ziex norm mbuox yiem naaiv Siang Ging-Sou. Tin-dorngh naaic maaih deix gorngv orn-lorqc huingx, Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc. Maaih deix dorngx gorngv die nyei biauv, Yesu gorngv, Yo^han Sou 14 zaang da'2 yiemc. Maaih norm baav dorngx gorngv heuc hitv kuonx dorngx, Hipv^lu Sou da'4 zaang da'9 yiemc, caux Laauc Yaangh Sou 14 zaang 13 yiemc. Maaih norm baav dorngx ninh gorngv heuc da'faam nzangh, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'2 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Liuz, orqv nyei mienh maiv duqv yiem nyei dorngx, tin-dorngh yaac hnangv nor gorngv, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 21 yiemc, E^fe^so Sou da'5 zaang da'5 yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc. Tin-dorngh mbuo buatc taux maaih ziex norm mbuox nyei, mv gunv hnangv nor gorngv baac naaiv benx orn-lorqc nyei dorngx, benx mbuo ngorc nyei dorngx, benx mbuo oix mingh nyei dorngx orqc. Naaiv naaic hnangv nor. Yo^han duqv buatc tin-dorngh, siang-lungh siang-ndau, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'10 yiemc mingh taux 27 yiemc orqc. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei ninh gorngv naaiv norm zingh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc, aengx cuotv njeiv-njeiv nyei hnangv norm jaaix haic nyei la'bieiv, ninh gorngv setv maengh luoqc, ninh gorngv yaac hnangv Gingx zaanv nor njang nyei. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 11 yiemc. Yiem tin-dorngh oc, maiv maaih lungh muonz zanc. Ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux goux jienv ninh mbuo. Yesu zoux njang, ninh mbuo yietc liuz duqv zoux, duqv Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 5 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv tin-dorngh se maiv maaih haaix nyungc. Tin-dorngh maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 4 yiemc. Maiv zuqc, ninh gorngv yiem tin-dorngh oc, mbuo mv zuqc leih doic. Yiem naaiv nor mbuo buatc taux yie gorngv mbuo nyei hnyouv ngorc. Mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac mbuo leih mbuo hmuangv doic, mbuo leih doic fai leih haaix nyungc baac oc, mbuo haiz maaih hnyouv lorh lorz ngorc ngorc wuov. Mv baac yiem tin-dorngh naaic mbuo mv zuqc leih doic, weic zuqc mbuo yietc liuz maiv daic oc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 6 yiemc. Mv baac longx jiex nyei yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc. Dongh zeix mbuo yaac zuoqc mbuo wuov dauh Ziouv, mbuo duqv caux ninh yiem, dongh ba'gi yungh dorn yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo gengh hnamv zaaic oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en bun taux mbuo zuiz-mienh, dongh bangc kaux Yesu zoux nyei gong duqv njoux nyei mienh. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic. Tin-dorngh naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh mengh nyei. Hnangv nor naaic nor mbuo naaic gaax oc, mbuo baamh mienh, mbuo hnangv haaix nor piatv tin-dorngh? Baamh mienh zoux haaix nyungc mv duqv mingh tin-dorngh fai baamh mienh zoux haaix nyungc mv oix mingh tin-dorngh? Mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc taux mbuo nyei maengc, mbuo haih piatv ziex nyungc yiem naaiv baamh gen naaic. Yie niouv jienv cie mingh nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav yie gorngv jienv waac mingh. Liuz nor mv jangx mangc jauv-caax yie piatv mi'aqv. Maaih deix naaic hnangv nor. Nzunc baav naaic se gorngv mbuo bieqc mingh haaix ndau oix bieqc cih ndaix fai nor oc, mbuo huaang jienv mingh nyei, mv baac weic zuqc lungh duih mbiungc fai ni, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih fai ni oc, mbuo piatv cih ndaix mi'aqv, mbuo zaih mi'aqv. Hnangv yie gorngv lorqc, deix baav mbuo fiev nzaangc fai ni oc, mbuo longc jaa-sic fai ni, mbuo piatv, maaih ziex nyungc mbuo piatv nyei. Piatv naaic mv deix naaiv oc, mv haih jienv. Piatv liuz oc, mbuo haih nzuonx mingh jaiv nzuonx nyei. Hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei piatv. Naaiv deix piatv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yietc liuz hoic mbuo nyei maengc nyei sic. Pou-tong nyei piatv se nyauv deix mbuo oc, zorv deix mbuo, nyauv deix mbuo, cuoqv deix mbuo. Mbuo haih zorc nyei, mbuo aengx haih nzuonx haih yienc nyei, haih tiuv nyei, haih simv nyei. Mv baac se gorngv oc, haaix dauh piatv tin-dorngh, haaix dauh piatv tin-dorngh, ninh mbuo piatv nyungc-nyungc. Piatv tin-dorngh oc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic gengh piatv nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc. Piatv tin-dorngh yietc liuz leih Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo mouz laanh mienh piatv ziex nyungc, se gorngv mbuo piatv tin-dorngh yietc liuz maiv haih yienc. Se gorngv mbuo qiex dangx, mbuo mv zipv Yesu, mbuo mv sienx Yesu Giduc, mbuo mv sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu daic liuz nangh daaih naaic benx kuv fienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Naaiv nor mbuo buatc mengh nyei cing nyei oc. Yietc liuz maiv haih zorc, se gorngv mbuo piatv naaiv nor, yietc liuz maiv haih goiv, yietc liuz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, yietc liuz siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc. Baamh mienh oc, mbuo buatc nor, piatv tin-dorngh weic ninh mv sienx Yesu. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Naaiv mbuo buatc oc, Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc. Maaih mienh camv nyei piatv tin-dorngh oc, weic zuqc ninh mbuo guangc fai cuotv Tin-Hungh. Maaih deix naaic ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei jauv nyei, ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh, ninh mbuo duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueix nyei. Mv baac ninh mbuo cuotv Tin-Hungh oc. Hipv^lu Sou 6 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc gorngv, zinh ndaangc sienx liuz Yesu. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc haaix dauh zien sienx Yesu nyei mienh oc, mv maaih haaix dauh haih caangv ninh mbuo cuotv Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orv. Zien sienx Yesu mienh, ba'gi yungh, Tin-Hungh nyei, Yesu Giduc nyei ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo haiz Yesu nyei qiex. Naaiv mv zeiz gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh haih ndortv njoux en, mv zeiz, mv haih oc. Mv baac ninh gorngv zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix, mv deix naaiv ninh mv zeiz zien sienx, ninh mbuo sienx nzuih nyei mienh. Ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv goiv yienc ninh mbuo sienx, mienh dorh jienv ninh mbuo sienx nor, gorngv ninh mbuo guangc mienv fai oc, liuz nor ninh mbuo hnangv nor zoux liuz hnangv, ninh mbuo nyei maengc naaic gengh mv bun Tin-Hungh nyei waac yienc ninh mbuo, mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv gengh goiv yienc daaih zuotc jienv Tin-Hungh nyei waac, zuangv jienv Tin-Hungh nyei waac mienh. Ninh mbuo ndaam mengh sienx, mienh dorh ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo hnangv nor hnangv oc, guangc liuz mienv aqv, nor hnangv nor hnangv. Ninh mbuo maengc naaic mv maaih nyungc, mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Ninh mbuo loz nyei yietc nyungc yaac maiv jiex, weic zuqc ninh mbuo mv gengh zien sienx. Dongh nyungc ninh gorngv zinh ndaangc sienx liuz oc, bun mienh dorh ninh mbuo gorngv liuz wuov deix waac, fai mienh dorh ninh mbuo gorngv liuz gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi dongh deix mienh cuotv mingh wuov deix mienh hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx. Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, yaac seix jiex tin-dorngh nyei zingh nyeic nyei mueix, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueix, ninh gorngv ndongc naaic longx, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Se gorngv seix liuz yaac mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Zien duqv Yesu njoux nyei mienh maiv haih ndortv njoux en, maiv haih cuotv Tin-Hungh, weic zuqc Yesu nyei buoz-zaangv orv goux jienv ninh mbuo. Zien sienx Yesu mienh aeqv, mv haih cuotv Yesu. Mv haih gorngv cuotv liuz mv lauh aengx nzuonx daaih sienx nzunc, mv haih. Zien sienx Yesu mienh aeqv, mv zeiz gorngv mbuo njoux mbuo ganh. Zien sienx Yesu mienh aeqv, Tin-Hungh njoux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh, mbuo mv haih ndortv njoux en, mbuo yaac mv haih cuotv dongh Tin-Hungh njoux mbuo nyei. Mv baac se gorngv meih hnamv daaih meih gorngv liuz deix waac, meih duqv njoux mi'aqv, meih ganh haih njoux meih ganh nyei, dongh deix hnangv nor orqc. Naaiv gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux. Naaiv nyungc mienh camv nyei oc, nzengc-nzengc naaic ndaam mengh sienx Yesu mienh. Ninh gorngv naaic hnangv nor, ndaam mengh sienx Yesu mienh fai gorngv nzuih gorngv ninh mbuo sienx hnangv, ninh mbuo maengc naaic ziangh doix-dekc Ging-Sou. Ninh mbuo maengc naaic ziangh mv doix-diuc Ging-Sou. Ninh mbuo maengc naaic ziangh daaih ninh mbuo nyei mbiuv naaic mv maaih sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv. Liemh mv maaih Ging-Sou gorngv taux gorngv ziangh Singx Lingh nyei biouv. Mbuo mangc taux dongh nyungc mienh ninh gorngv taux naaic hnangv nor, dongh nyungc mienh ninh mbuo piatv tin-dorngh. Baamh mienh oc, mbuo piatv oc, mbuo piatv tin-dorngh weic maiv ei tin-dorngh Diex nyei eix cingx daaih mv zien-zien nyei sienx. Ging-Sou ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix maiv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei gorngv heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu ganh gorngv oc, duqv njoux nyei mienh naaic kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv njoux hnangv. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx ei nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo nzuih gorngv gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo nzuih oix zuqc nyiemc nyei, hnyouv oix zuqc sienx, sienx daaih naaic mbuo zuqc ziangh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Mv hiuv duqv zien leiz naaic mv haih ziangh horpc Tin-Hungh. Naaiv naaic mengh nyei bun mbuo oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Hoqc Tin-Hungh waac daaih mbuo se haih ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic Yesu maiv hiuv duqv mbuo. Setv mueiz oc, maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi. Matv^taai Sou da'7 zaang 23 yiemc. Zien nyei oc, Yesu hiuv duqv mbuo nyei fai? Mbuo zoux ninh nyei ba'gi yungh ninh hiuv duqv nyei. Mv zeiz jienv gorngv mbuo hiuv duqv Yesu. Maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac jienv naaic Yesu hiuv duqv meih nyei fai? Meih caux Yesu Giduc maaih jiu tong nyei fai? Meih ziangh meih nyei maengc zuangv Yesu Giduc nyei fai? Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc. Naaiv se benx mbiuv gorngv sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu gorngv mbuo zoux ba'gi yungh nyei mienh, mbuo muangx ninh qiex, mbuo haiz Yesu gorngv nyei waac, mbuo haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Mv zeiz gorngv samx duqv cuotv zien jaav hnangv, samx duqv cuotv haaix nyungc zien aav lamh zien nyei. Weic zuqc Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc simv nqoi. Hnangv Yo^han gorngv nor, mbuo zuqc simv nqoi hieh juv dongh wuov zuqv jienv ba'gi lungh nyei lui. Mbuo zuqc hiuv duqv zien Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ba'gi yungh mbuo zuqc hiuv duqv Yesu nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor mbuo haih simv duqv jaav nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic mv hiuv duqv jaav nyei. Ging-Sou ninh gorngv mv daaih hnangv, ninh gorngv, Yie hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv duqv yie. Mv daaih gorngv Tin-Hungh hiuv mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz hiuv taux aqv. Naaiv naaic, mbuo mienh naaic hiuv taux, o, meih hiuv duqv taux nyei lorqc. Mv zeiz hiuv duqv taux. Hiuv ziouc maaih jiu tong. Maaih mienh camv nyei hiuv duqv taux nyei, mv duqv jiu tong jiex naaic mv hiuv. Mv baac naaiv naaic gorngv hiuv jiu tong, Tin-Hungh caux mbuo jiu tong naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, tong taux mbuo nyei daux gaux waac. Weic naaiv oc, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc mbuo gan Yesu Giduc nyei fai, fai mbuo gan haaix dauh? Mbuo gan Yesu Giduc fai mbuo gan haaix dauh? Mbuo gan mienh fai mbuo gan naaiv gan wuov fai? Naaiv gengh jienv gorx mbuo mangc taux mbuo gan Yesu fai mbuo gan Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic mbuo zoux waaic nyei sic. Mbuo bun cing mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, zoux waaic nyei sic nyei mienh oc, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, bun cing ninh mbuo mv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv taux da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc, Baulo ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv? Mbuo piatv tin-dorngh nyei guoqv weic zuqc mbuo zoux waaic nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, zoux waaic nyei sic mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Maaih mienh camv gorngv nduov ninh mbuo ganh oc. Ninh gorngv, ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo sienx liuz Yesu loh, mienh dorh ninh mbuo buov liuz mienv aqv, mv baac ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo zoux mv deix waaic sic. Zoux nyungc waaic sic nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Baulo saauv deix bun mbuo muangx, ninh gorngv, Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh oc. Baulo ninh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mbuo piatv oc, weic zuqc mbuo mv duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu nor, dorh jaa ninh saauv deix zuiz naaic mbuo zoux nyei. M'deix zuiz naaic mbuo zoux nyei, mv gaengh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic. Naaiv maaih leiz gorngv mv gaengh dorng jaa oc, sieqv dorn, jangc dorn ninh mbuo hienx doic. Oc, zoux mv luonx horngc nyei sic. Maaih deix naaic dorng liuz jaa hienx auv hienx nqox oc, mbuo buatc naaic benx hnangv yietc nyungc zuiz. Mv daaih hnangv ninh mbuo baaix miuc-fangx, miuc-fangx naaic haaix nyungc, mv zeiz gorngv longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv oc. Haaix nyungc doz zoux gauh jienv oc, Tin-Hungh benx meih miuc-fangx. M'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc oc, dongh saeng nyei jauv. M'sieqv hienx m'sieqv, dongh saeng nyei jauv. Luv mienh oc, weic mueic jieqv ga'naaiv oc, mauv ga'naaiv nyei mienh, weic zuqc mauv ga'naaiv maaih ziex dauh mienh zoux zuiz. Zoux haaix nyungc ga'naaiv mauv ga'naaiv mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc, weic zuqc ninh mbuo mauv ga'naaiv ninh mbuo zoux zuiz. Naaiv hnangv nor nyei, mauv ga'naaiv mienh naaic camv jienv ninh mbuo zoux zuiz, weic zuqc ninh mbuo mauv oc, mauv zinh mauv nyaanh nyei liuz ninh mbuo zoux zuiz. Hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh oc, fai zoux zaqc nyei mienh, yietc zungv bun mbuo taux mauv nyei mueic jieqv nyei oc. Mv nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, mbuo mv baac zoux jiex mv nyungc nyei. Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo maaih deix zoux jiex mv nyungc mienh nyei. Mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc maaih mv nyungc hnyouv, mv baac ih zanc dongh mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv oc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv fioux nzengc oc, dongh mbuo sienx Yesu Giduc norm ziangh hoc, duqv Singx Lingh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yiem naaic mingh wuov douc, dongh mbuo ziangh jienv baamh gen coc, haaix zanc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Laengz Zingh Ging-Sou oc, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei, guangc mbuo zoux dorngc nyei, liuz Tin-Hungh aengx fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen naaiv weic zuqc mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh, mbuo corc maaih loz nyei juoqc setv, loz nyei fiem-fingx, zuov taux mbuo daic, zuov taux mbuo mv norm sin hnangv jangx gorngv nor zuqc caeqv nqoi, zuqc caeqv nqoi oc, mbuo corc maaih hnyouv hnangv nor hanc, maaih hnyouv hnangv nor zoux. Mbuo mv dungx piatv oc, mv dungx piatv weic zuqc mbuo mv duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Sienx Yesu mienh duqv Yesu nziaamv nzaaux mbuo. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz, zoux sic bun cing gorngv ninh mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Baulo ninh gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv cing nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv waaic sic, gapv zunv zoux waaic sic lorz haaix. Naaiv deix waaic, naaiv deix waac yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei, ih zanc yie gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, fai gorngv maiv haih duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv yiem Gaa^laa^tie Sou, Baulo mbuox taux Gaa^laa^tie Saengv Mienh, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh guoqv. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz mienv nyei hungh nyei mienh. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, ndongc naaiv mengh, ndongc naaiv cing, maiv dorngx gorngv oc. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh naaic ninh maiv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaic maiv haih dunh yunh yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc baamz zuiz zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh. Zuqc zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh, camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mbuo ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh nyei mienh se maaih mienv zoux ninh mbuo nyei die. Zuiz naaic nqaeqv mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc nzorng zuiz, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc simv nqoi zuiz. Maiv gunv maaih ziangh hoc mbuo haih zuqc zuiz nduov mbuo, zuqc zuiz yuoqc mbuo, zuqc zuiz baeng mbuo, mv baac Singx Lingh bun mbuo sienx Yesu mienh, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh nor, bun mbuo haih hingh jiex dongh seix mbuo nyei hnyouv orqv nyei wuov dauh yiem naaiv baamh gen, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, da'faam nyungc yie gorngv taux oc, mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc tin-dorngh. Jienv nyei mbuo mangc Baulo ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo sin daic cingx duqv bieqc. Maaih mienh camv gorngv ih zanc ninh mbuo oix mingh tin-dorngh, mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv daic. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac bun mbuo mangc taux. Yie, Baulo ninh gorngv sienx Yesu mienh mbuo nyei sin zuqc daic cingx daaih duqv mingh tin-dorngh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh. Ndopv-liuh se beiv taux mbuo nyei sin oc. Zuqc caeqv wuov zanc, dongh mbuo daic wuov zanc, yiem tin-dorngh wuov, Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz baamh mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz yiem nyei biauv. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, yietc liuz yiem nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Se gorngv mbuo mv njunh jienv yiem ih zanc oc, nor mbuo mv ngorc taux tin-dorngh. Weic naaiv yiem naaiv baamh gen oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kuonx naanc, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc mienv hoic, buangh zuqc mienh hoic, buangh zuqc hungh jaa hoic, mv gunv haaix nyungc nyei baac, buangh zuqc sin maaih baengc fai, mbuo njunh jienv yiem nyei ziangh hoc, bun mbuo gauh maaih hnyouv ngorc taux tin-dorngh, bun mbuo gauh maaih hnyouv mangc taux tin-dorngh. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo zungv zuov maiv duqv taux oix yiem tin-dorngh nyei biauv. Kungx siang-yungz jiex daaih nyei mienh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei biauv. Yesu ganh gorngv oc, mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc? Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Se gorngv mbuo mv siang-yungz jiex oc, mbuo maiv haih duqv bieqc. Naaiv bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buatc yietc nzunc mbuo nyei maa yungz jiex daaih. Da'nyeic nzunc mbuo sienx Yesu oc, yiem Singx Lingh siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv, se yie gorngv zien mbuox mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Matv^tai Sou da'8 zaang da'3 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, Ging-Sou ninh gorngv oc, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc ginv sienx haaix dauh Tin-Hungh zoux nyei buonc aqv, ninh bun ninh nyei Dorn, singx Dorn daaih daic weic mbuo. Mbuo baamh mienh zoux nyei buonc aqv, mbuo sienx kaux ninh. Mv deix i nyungc naaiv dongh dangh cuotv daaih. Tin-Hungh zoux nyei gong njoux mbuo, mbuo zoux nyei gong mbuo zipv Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo buatc taux Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc mengh nyei, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv, yietc liuz nyei maengc se hnangv naaiv. Ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se hnangv naaiv. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, maiv maaih yietc liuz nyei maengc, mv baac zuqc dingc zuiz. Naaiv mbuo haih ginv oc, muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx kaux Tin-Hungh. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc yangh tin-dorngh nyei jauv oc. Mbuo oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh tin-dorngh nyei jauv. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux. Tomatv ninh naaic gaax, hnangv haaix nor haih mingh tin-dorngh? Yesu dau, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Mingh tin-dorngh maaih nduqc diuh jauv hnangv. Yesu zoux zien jauv. Yesu zoux nduqc diuh jauv. Mbuo mienh nyei waac oc, hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac naaic dingc gorx nqaengc gorx, maiv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu wuov diuh jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Cuotv liuz oc, Yesu naaic maiv maaih mienh duqv njoux weic zuqc lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx. Cuotv liuz Yesu naaic maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Gong-Zoh gorngv yiem wuov Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc sienx kaux Yesu. Lungh ndiev oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo yangh ziex diuh jauv setv mueiz daaih ninh mbuo mingh taux dorngx nyei lorqc. Hnangv yie gorngv lorqc, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, setv-setv mienh, oix mingh tin-dorngh, oix mingh longx nyei dorngx, oix mingh orn-lorqc nyei dorngx dongh ninh mbuo daic nyei. Mv baac ninh mbuo yangh dorngc jauv, yangh dorngc jauv maiv haih mingh taux dorngx. Oix mingh taux dorngx oix zuqc yangh duqv horpc jauv. Naaiv jienv gorngv mbuo yangh dorngc jauv, pou-tong mienh mbuo hiuv duqv mbuo mingh dorngc jauv maiv haih taux dorngx. Mbuo sienx dorngc Ging-Sou maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Matv^taai Sou 7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Lungh ndiev mienh oix mingh njien-youh nyei dorngx. Lungh ndiev camv nyei mienh mingh njien-youh dorngx, mingh jauv jangv nyei dorngx, kuh yangh nyei jauv, mingh taux setv mueiz dorngx, dongh ndortv deic nyuoqc kouv nyei dorngx. Sienx Yesu Giduc naaiv oc, lungh ndiev naaic maiv hnoi gorngv sienx Yesu mienh gauh camv jiex mv sienx nyei mienh, mv maaih. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, aqc duqv nyei, zoqc nyei mienh mingh, zoqc nyei mienh lorz buatc. Mouz laanh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv se fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo haaix nzangc mienh, haaix setv mienh, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, haaix doic mienh, duqv bieqc tin-dorngh naaic fih hnangv nyei. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc gorngv, hnangv Gong-Zoh Sou 16 zaang 3 yiemc gorngv, hnangv Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc gorngv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo ziouc nyiemc ninh mbuo zuiz, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Hnangv Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc, ninh mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mv zeiz ninh mbuo zieqv duqv gorngv mv zeiz weic Tin-Hungh. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, ninh mbuo zieqv duqv naaic, mv zeiz weic ninh mbuo ganh zoux nyei kuv sic ninh mbuo duqv njoux. Ninh mbuo duqv njoux se weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Naaiv hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih nyiemc Yesu, ninh mbuo longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih ninh mbuo sienx kuv fienx, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, dongh norm ziangh hoc Singx Lingh daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, se gorngv oc mbuo mv duqv Singx Lingh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, ninh maiv haih yiem oc, weic zuqc zuiz-mienh nyei hnyouv benx orqv nyei hnyouv. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 100 zaang 2 yiemc, Yaagorpc Sou 2 zaang 26 yiemc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc. Weic duqv Tin-Hungh nyei qaqv goiv yienc, yie gorngv ziex ziex nzunc nyei oc, mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Maaih mienh gorngv, se gorngv yie yiem wuov loz-ngaengc waac, se gorngv yie wuov siang-ngaengc waac, yie buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, yie buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic hnangv loz-ngaengc waac, hnangv I^saa^laa^en Mienh buatc, hnangv zinh ndaangc dongh Yesu nyei ziangh hoc mienh buatc nor, yie sienx aqv lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic gauh hlo jiex dongh naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc Yesu Giduc zoux nyei gong, buatc Singx Lingh zoux nyei gong goiv yienc mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo hnangv Baulo gorngv nor, zinh ndaangc mbuo orqv nyei mienh, waaic nyei mienh, zoux waaic nyei sic, zunc waaic nyei sic, ziangh waaic nyei sic, gorngv waaic nyei sic, zoux waaic nyei sic. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv goiv yienc daaih bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo baamh mienh mbuo mv haih yienc mbuo ganh. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, mbuo mv maaih hnyouv yienc weic zuqc mbuo buatc nyei oc, maaih mienh camv ninh mbuo zoux waaic. Zoux waaic ninh gorngv, yie laengz jienv gorngv yie oix yienc lorqc, yie oix yienc lorqc. Laengz i ziex hnoi hnangv aengx nzuonx mingh zoux waaic mi'aqv, weic zuqc mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc, mv zeiz Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei waac goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, mienh mv haih yienc ninh mbuo ganh, kungx Tin-Hungh nyei waac haih yienc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux, gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh, baamh gen maiv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo yietc liuz nyei dorngx oc, mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx naaic, yietc liuz yiem nyei biauv naaic tin-dorngh. Baulo gorngv taux ih zanc nyei kouv naanc dongh mbuo buangh zuqc nyei naaic, mv haih beiv taux, mv fungx beiv taux dongh mbuo duqv yiem nyei tin-dorngh ndongc haaix longx. Weic naaiv oc, ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh nyei naanc zingh, mbuo buangh nyei ging-borqc, buangh nyei hoic, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic baac yie saauv maiv hingh. Zoux bun mbuo ngorc, zoux mbuo, bun mbuo fangv taux tin-dorngh guoqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv ngorc taux gorngv, Naaiv norm baamh gen yie mv oix yietc liuz yiem. Se gorngv baamh gen mbuo mv zuqc buangh zuqc nyei sic, mbuo ndongc haaix oix yiem naaiv lauh nyei. Mv baac se gorngv mbuo yietv buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kuonx naanc nyei sic, buangh zuqc baengc nyei jauv, buangh zuqc maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh mangc mv duqv mbuo yiem tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz baamh mienh nyei buoz zeix daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz yiem nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem. Haaix dauh mienh jaa njunh nyei mienh, jaa maaih sic, jaa maaih hoic, jaa maaih mun, jaa maaih njunh nyei mienh, ninh mbuo jaa mangc maiv duqv taux oix yiem tin-dorngh nyei biauv. Mbuo buatc taux bun mbuo njunh jienv nyei ziangh hoc hnangv nor nyei, ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux njunh jienv yiem aqc zuov maiv taux yiem tin-dorngh nyei biauv. Nyei maengc oc, duqv longx nyei ziangh hoc nor hnamv taux tin-dorngh, mv hnamv taux gorngv oix yiem tin-dorngh. Yietv buangh zuqc haaix nyungc sic nor, gengh mangc mv duqv taux tin-dorngh aqv. Yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc la'gaengv nyei yiem. Mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc gorngv taux mengh nyei, dongh mbuo daic, dongh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, naaiv mbuo haih daic nyei sin, mv norm sin naaiv mv daic orqc. Mv norm mv daic naaic mbuo mv haih duqv tiuv benx siang-sin, mv haih duqv mingh tin-dorngh. Cuotv liuz dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, dongh daic mingh nyei mienh ninh mbuo sin aengx nangh daaih, dongh ziangh nyei mienh aengx goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh ndaamv-lungh. Cuotv liuz dongh norm ziangh hoc, ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc orqc, se gorngv mbuo nyei sin mv daic, mbuo mv haih duqv siang-sin, mbuo mv haih duqv yiem tin-dorngh, dongh mbuo ngorc nyei dorngx. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc maaih fim, maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo zuqc maaih fim maaih eix fangv taux tin-dorngh guoqv. Mbuo zuqc maaih hnyouv ngorc oix nzuonx tin-dorngh nyei biauv, kungx yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem nyei dorngx, bun mbuo haih mv zuqc ngorc, bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Yie mv hiuv duqv mbuo orqc, mv baac nyei hnyouv ngorc taux dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Zinh ndaangc mbuo faix nyei orqc, yie faix nyei ziangh hoc naaic, yie mv maaih cie-ping. Nyei hnyouv ngorc, nyei hnyouv oix buatc laangz zong mienh geh cie-ping. Yie gorngv, se gorngv yie duqv norm cie-ping geh nor, daaih yie gengh maaih mueiz gorx mv fungc aqv, yie geh nor haih buangv hnyouv gorx orqc. Zoux gorx lauh lauh gorx duqv norm daaih geh. Duqv norm geh cie-ping geh i ziex caamx liuz haiz mv maaih mueiz mi'aqv. Liuz jiez gorn hlo deix benx mienh lunx mienh. Se gorngv duqv norm cie niouv nor, daaih haaix jangx maaih mueiz gorx daaih buangv hnyouv buangv eix aqv. Duqv cie niouv caamx yaac haiz mv maaih mueiz mi'aqv. Liuz mbuo gox jienv mingh orqc, liuz nor mbuo gorngv, Aav, se gorngv yie duqv norm biauv longx deix yiem, daaih nor daaih gengh buangv hnyouv aqv. Zuov taux mbuo duqv biauv yiem jienv, mbuo zoux ziangx biauv yiem jienv, mbuo nyei hnyouv yaac corc fih hnangv nyei haiz ngorc ngorc, lorh lorz, kungx-kungx wuov, haiz maaih nyungc mv buangv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz maaih nyungc haiz mv buangv orqc, naaic zeiz nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv mbuo ngorc yietc liuz zuov taux mbuo duqv buangh Yesu hmien doix hmien yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv orqc, sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih fiem maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo zuqc ngorc taux dongh mbuo nzuonx yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh nyei biauv. Mbuo zuqc laengz zingh Yesu Giduc zoux gong bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo haih duqv caux ninh yiem wuov yietc liuz nyei dorngx. Mbuo zuqc laengz zingh Yesu liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Mbuo zuqc laengz zingh Yesu daaih gorngv liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Mbuo zuqc laengz zingh Yesu bun mbuo caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuiz-mienh haih duqv yiem yietc liuz nyei dorngx, haih yiem wuov da'faam nzangh tin-dorngh hnangv Baulo gorngv nor, mbuo gengh hnamv zaaic. Baulo gorngv orqc, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Gauh longx jiex naaiv mv maaih orqc. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zuqc bungx hnyouv. Bungx hnyouv, gauh longx jiex naaic mv maaih orqc. Mbuo oix leih naaiv norm sin caux Ziouv yiem. Naaiv hnangv nor nyei, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, yie buangh zuqc ziex dauh mienh, dongh ninh mbuo aav lamh nzuonx seix ziangh hoc, ninh mbuo mangc mv duqv orqc, mangc mv duqv nzuonx seix aqv. Ninh mbuo gengh oix mingh caux Ziouv yiem gorx, ninh mbuo oix leih gorx ninh mbuo sin, mv gunv gorngv ninh mbuo sin zuqc baengc hoic ninh mbuo fai, mv gunv gorngv ninh mbuo gox daaih kouv fai, ninh mbuo gengh oix mangc mv duqv oc, ninh mbuo gengh buangh Yesu Giduc, caux Yesu yiem. Liuz maaih hnoi Yesu dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih oc, bun ninh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc oix Yesu dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo lingh wuonh caux ninh mbuo yiem. Liuz ninh mbuo qiex, ninh mbuo sin biopv njiec ndau dorh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu Giduc daaih, daic mingh nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh, ziangh jienv mienh aengx goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Ninh mbuo zuonv duqv taux norm ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv baac maaih nyungc ngorc nyei fai oc? Maiv maaih haaix nyungc haih bun baamh mienh nyei hnyouv haih beuv cuotv liuz taux tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac, maaih haaix nyungc ndongc haaix camv baac, mv maaih haaix nyungc bun mbuo nyei hnyouv haih beuv cuotv liuz mbuo taux tin-dorngh duqv buatc Yesu hmien doix hmien. Mbuo horpc zuqc ngorc huaang oix nzuonx biauv. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc mingh haaix ndau leih domh mienh haiz hnyouv huaang gorngv oix nzuonx. Ih zanc dorng jaa daaih mingh haaix ndau lauh deix hnyouv huaang ngorc oix nzuonx taux yie ganh nyei hmuangv doic, oix nzuonx biauv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnyouv huaang ngorc oix nzuonx yietc liuz nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv. Mbuo horpc zuqc mbenc mbuo nyei maengc taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih jaiv duqv mbuo nyei ngorc, bun mbuo haih jaiv duqv mbuo nyei ngorc, jaiv duqv mbuo nyei mun, jaiv duqv mbuo buangh zuqc nyei yiem naaiv baamh gen. Baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv oc, dongh mbuo oix duqv nyei yiem wuov tin-dorngh. Fingx-fingx laanh laanh mienh oix mingh tin-dorngh nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx dorngx bun mbuo. Weic Yesu Giduc mbuo haih duqv mingh. Weic Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, weic Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh yiem Laauc Yaangh Sou mbuox taux mbuo. Mbuo zuqc faix fim nyei maiv dungx piatv tin-dorngh. Oix zuqc mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo haaix nor duqv bieqc tin-dorngh. Bieqc tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv. Tin-dorngh nyei jauv gengh hepc gengh aqc duqv yangh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mv zeiz hungh hec. Yie hiuv duqv oc, mbuo maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc ziex nyungc ging-borqc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv ging-borqc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv zeiz hungh hec. Maaih deix corc ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh corc aengx ging-borqc mbuo, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, tin-dorngh nyei jauv naaic zeiz mv zeiz hungh hec yangh, gengh aqc duqv yangh, zoqc nyei mienh yangh. Mv baac mbuo yangh mv diuh jauv, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yangh mv diuh jauv, yangh taux dorngx gengh maaih benx orn-lorqc jiex nyei dorngx, dongh mbuo hnamv zaaic, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, hnamv zaaic nyei dorngx. Duqv buatc Yesu hmien doix hmien, duqv buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zinh ndaangc nzuonx seix ndaangc meih mbuo wuov deix duqv yiem wuov. Duqv buatc mbuo nyei hmuangv doic dongh ninh mbuo nzuonx seix mingh wuov deix yietc liuz caux mbuo yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz maiv leih doic, yietc liuz yiem wuov. Sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih fim maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv, maaih hnyouv ngorc oix nzuonx tin-dorngh nyei biauv, mangc maiv duqv taux ziangh hoc oix duqv nzuonx taux tin-dorngh nyei biauv. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo buangh nyei kouv naanc, kuonx naanc, ging-borqc, bun mbuo nyei hnyouv hnamv taux, bun mbuo nyei hnyouv ngorc taux, bun mbuo nyei hnyouv zuov taux mbuo njunh nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen. Jaa njunh camv nyei mienh, jaa ngorc taux tin-dorngh nyei mienh. Naaiv oc, yietc liuz hitv kuonx, bun mbuo zuonv duqv taux daaih yietc liuz duqv hitv kuonx nyei dorngx. Yiem ih zanc kouv naanc nyei lungh ndiev, mbungh-mbienv nyei lungh ndiev, caamx baav yiem nyei lungh ndiev, zoux bun mbuo za'gengh maiv maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo hnamv taux dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic naaiv mbuo zuqc maaih fim maaih eix fangv taux tin-dorngh nyei guoqv, maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv hnamv taux, maaih hnyouv oix duqv mingh taux mbuo yietc liuz yiem nyei biauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor duqv mingh sienx kaux Yesu Giduc. Hnangv yie gorngv, yie sienx gorngv mbuo mv baac oix nzuonx nyei. Yie mangc mv duqv oix nzuonx taux norm dorngx. Mv baac hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo yiem njiec naaiv baamh gen, mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic Tin-Hungh, dongh mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh. Hnangv zunh kuv fienx, yiem tin-dorngh mv zuqc zunh. Hnangv nor nor mbuo yiem njiec, mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie sienx gorngv, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, mouz laanh mienh, yie mbuo zuov maiv duqv, mangc mv duqv, oix caux Ziouv yiem yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo hnyouv gengh ngorc taux oix duqv caux Ziouv yiem, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv, meih liuc leiz jienv dorngx bun yie mbuo. Meih yaac liouh yie mbuo njiec naaiv baamh gen. Meih liouh jienv yie mbuo yiem naaiv weic zuqc maaih nyungc Ziouv oix yie mbuo zoux nyei, dongh yie mbuo maiv haih zoux yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mangc gaax Ziouv nyei waac, dongh haaix nyungc yie mbuo maiv haih zoux yiem naaiv, mv haih zoux yiem tin-dorngh nyei, yie mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen, mbuo yie mbuo gengh zuqc zunv dingc hnyouv zoux, buangv hnyouv nyei zoux, Zaangc Diex. Lengc jeiv nyei mbuox mienh hnangv nor sienx kaux meih, mbuox ninh mbuo hnangv nor yangh hepc wuov diuh jauv, mbuox ninh mbuo hnangv nor mingh tin-dorngh, mbuox ninh mbuo hnangv nor duqv bieqc tin-dorngh wuov diuh jauv, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh yie mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei waac, duqv Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Zeiz nyei hnamv taux yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, bun yie mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux gorx. Mv gunv gorngv ih zanc yie mbuo njunh jienv weic haaix nyungc njunh, mv baac yie mbuo njunh jienv haih diev duqv weic zuqc maaih norm ziangh hoc yie mbuo mv zuqc njunh. Maaih norm ziangh hoc yie mbuo mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc diev, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, mv daaih gorngv bun ninh mbuo nyei hnyouv ngorc taux yietc liuz yiem nyei dorngx, bun ninh mbuo nyei hnyouv mbungh taux yietc liuz nyei dorngx, bun ninh mbuo mv daan gorngv fingv jiez daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo fingv daaih liuz bun ninh mbuo mbungh jienv ging jienv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac fingv mouz laanh mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, bun ninh mbuo gauh maaih hnyouv ngorc Ziouv, bun ninh mbuo gauh oix zuangv Ziouv Giduc camv faaux, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, zuiz-mienh, yie ganh zuiz-mienh hnangv, porv mengh wuov deix, tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh njaaux dongh haiz nyei mienh haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux, bun ninh mbuo jaa hiuv Yesu Giduc, weic bun ninh mbuo haih hnamv Yesu Giduc camv faaux, weic bun ninh mbuo haih ei Yesu Giduc, weic zuqc ninh mbuo benx sienx ei nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.